Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai teman-teman senusantara MPS Prigen. Semoga kita semua dalam keadaan sehat ya. Sesuai dengan tema kita hari ini, kita akan membahas tentang etika batuk dan bersin yang benar. Pertama-tama, di saat kita batuk dan bersin, agar tidak tertular ke orang lain, kita harus menutup mulut dan hidung kita dengan tisu, atau kalau tidak ada tisu bisa memakai sapu tangan atau bisa memakai dengan lengan tangan seperti ini ya teman-teman. Kedua, buang tisu di tempat sampah, jangan dibuang sembarangan ya. Ketiga, cuci tangan pakai sabun dan dibilas di air yang mengalir agar bersih. Keempat, jangan meludah di sembarang tempat ya, agar tidak tertular. Kelima, kita harus selalu memakai masker ya. Demikian ulasan tentang etika batuk dan bersin yang benar. Kita bisa mudah mengingatnya, ada lagu ya teman-teman, jangan dibully ya. Deng. Ada etika batuk dan bersin yang benar. Tutup mulut dan hidung menggunakan tisu. Bila tak ada tisu, gunakan lap tangan atau tutup dengan lengan bajumu. Buang tisu ke tempat sampah dan cuci tanganmu. Bila batuk berlanjut, pakailah maskermu.